mukomeje gutega amatwi radiyo ijwi Amerika radiyo ijwi ry'amerika ivugira i washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda mu burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shoti weve kuri metero cumi n'icyenda na metero makumyabiri n'ebyiri naho mu rwanda turi kuri fm ijana na kane n'ibice bitatu abadushakira kuri interineti mwadusanga kuri wa eshatu akadomo radiyo yacu vewa akadomo komu muri rero neza nshuti mwese mu uduteze amatwi ni edirwe mubasuza mbayikaze mu makuru yacu yaka akanya ishyaka girini pati riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu rwanda ririshyigikiye amasezerano u rwanda rwa sinya n'andi mahanga ateganya kuzana abimukira mu rwanda bakuwe k'umugabane w'uburayi

abakuru b'ibihugu batanu b'umuryango w'afurika y'uburasirazuba uyu munsi bahuriye nairobi muri kenya kugira ngo baganire ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo leta ya Kisilamu yatangaje ko ariyo yakoze igitero cyishe kinakomeretsa abantu bagera kuri mirongo itatu muri leta ya taraba mu gihugu cya nigeria prezida w'uburusiya vladimir putin yatangaje ko yatsinze urugamba mu mujyi wa mariopol uri mu gihugu cya ukraine ayo makuru n'ayandi ni mu kanya mugome ku maradiyo yanyu amakuru yacu tuyahereye ku makuru avugwa hirya no hino ku isi leta ya kiislamu yatangaje ko ari yo yakoze igitero kishe kinakomeretsa abantu bagira kuri mirogo3 muri leta ya taraba mu igihugu cya nijeriya ni inkuru twateguriwe na fidel niyongabo ico gitero cerekanye ko leta ya kiislamu iriko iragura ibice ikoreramwo ibitero vyayo ibice vyo mu buraruko bushira ubuseruko bwa nigeria cane cane leta za borno na yobe yarageramiwe n'ibitero vya leta ya kisilamu mu kiringo c'imyaka itari mike mara leta ya taraba ntiyari ibwa yategwe n'abagwanyi b'uyo mugwi imbere yaho bombe yaturikiye ya ku munsi wa kabiri mu ca iware abategetsi baho bari batangaje mu ntango ko abantu batatu bishwe abandi cumi n'icenda barakomereka yamara ntibashoboye kuboneka uno munsi wa kane kugira bagire ico bavuze ku vyatangajwe na leta ya kisilamu n'igitigiri c'abapfuye catangajwe mu butumwa ku muhingamo wo ku munsi wa gatatu leta ya kislam yavuze ko abaturikije bombe yihaye inkumbi ku munsi wa kabiri ari abagwanyi bayo bakorera mu gice co hagati muri nigeria iryo tangazo ryamenyesheje ko ico gitero cakozwe ku bantu badakurikiza amabwirizwa ya kisilamu bo mw'idini ry'abakristu leta ya kisilam yarerekanye umunezero wayo w'ukubona ko ikibanza abantu banyweramo inzoga casambuwe yamara ntiyatangaje igitigiri c'abapfuye canke abakomeretse muri ico gitero perezida wa leta zunze ubumwe za amerika joe biden yatangaje indi nkunga ya gisirikare ingana na miliyoni magana inani z'amadolari igenewe igihugu cya ikirere fidani na yo ngabo nanone arakomeza ayo mafaranga yiyongera ku yandi yari amaze gutangwa imbere yaho agenewe gufasha ikirere kwivuna inteko z'igihugu cy'uburusiya mu nda ya dombasi iri mu buseruko bw'igihugu perezida biden avuga ko ibirwanisho bizorungikwa ku rugamba inteko za ukraine zirimwo bwo kurwanira ubwigenge muri ako karere leta zunze ubumwe amerika n'ibihugu bicuditse biriko bigerageza kwihutisha mu buryo bwose bushoboka ivyerekeye kurungikira ukraine ibirwanisho n'ibindi bikoresho ikeneye perezida bayden avuga ko ageze mu gihe gihambaye c'intambwe y'ingwano muri ukraine amenyesha ko imfashanyo nshasha ya leta yiwe izotuma ibirwanisho bibandanya kurungikirwa ukraine mu kiringo c'indwi ziri imbere iyo mfashanyo irimo ibirwanisho akomeye nka vya muzinga n'ibindi bimodoka vya blende amasasi hamwe n'indege zitagira abadereva bita drone yiyongeye ku yindi mfashanyo y'imiliyoni amajana umunani y'amadolari yari yatangajwe mu rwi heze tuguma aho muri ukraine aho fideli ni ngabo atubwira ko perezida w'uburusiya vladimir putin yatangaje ko yatsinze urugamba mu mugyi wa mariopol muri icyo gihugu nyine cya ukraine perezida putine yatangaje n'umunsi ku wa kane kw'icyo gisagara cyabohojwe inyuma yuko cugarijwe n'inteko ziwe mu kiringo kigera ku mezi abiri ivyo naho inteko amajana n'amajana za ukraine ziciyugaraniye mu gice kirimwo amahinguriro y'ico gisagara perezida putine yabwiye umushikiranganje ajejwe ukwivo nabansi sergey shoigu ko yaheraje urugamba rwiwe rwo guhabuza igisagara ca mariupol yamukeje kuri iyo nsinzi yiwe akaba yamusabye gushikiriza ubwo butumwa inteko ziwe Putin yatangaje ko atabona ku kwinjira muri cyo gice inteko za ukraine ziyugaraniyemwo bikenewe yasabye inteko z'igihugu ciwe kuzibira ako karere kose kugira ntiyagire n'umwe ahasohoka ivyo bimuhaye akaryo ko gutangaza insinzi ikomeye ya mbere y'inteko ziwe kuva ziturijwe mu buraruko bwa ukraine mu kwezi guheze umuhanuzi wa perezida wa ukraine oleski arestovich yatangaje ko inteko z'uburusiya zidashobora gufata ikibanza cha azovstal kirimwo amahinguriro ngo zaratakaje abantu batari bake amenyesha ko ku inteko zabo zibandanya kugwana amakuru yacu yo hirye no hino ku isi tuyasoreze mu bufaransa aho ibipimo by'uko abantu babona ibintu no bikomeje bi, bi kugaragaza ko perezida emmanuel macron akomeje guhabwa amahirwe menshi yo kuzatsinda amatora y'umukuru w'igihugu ateganijwe kuri iki cyumweru muri ayo matora ahanganye na marine le pen niyo ngabo arakomeza ni nyuma yuko abo bakandida babiri bahuye bagaharira amaso muyandi ku migambi yabo bafitiye abanyagihugu mu gihe hasigaye iminsi itatu ngo inshuro ya, ya, ya kabiri y'amatora ibe ku munsi w'imana wimirije bitegekanijwe ko babandanye ibikorwa vyabo vy'ukwiyamamaza macron yagendeye no musiwa ibice biri ku nkengera z'umugwa mukuru paris mu gihe marine lopen yagendeye uburaruko bw'igihugu hafise abantu benshi bamushigikiye ivyatohojwe vya nyuma vyerekana ko macron azotsinda n'ibice 56 kw'ijana vy'amajwi mu gihe uwo bahanganye marine lopen abonwa ko azoronka ibice 44 kw'ijana vy'amajwi yamara haracari igitungu ku vya nyuma bizova mu ncuro ya kabiri y'amatora yo ku munsi w'imana mu gihe ivyatohojwe vyerekana ko ibice 72 kw'ijana vy'abanyagihugu biyandikijije gutora aribo bazotora ico gitigiri kiri hasi cyane c'abazoba bitavye amatora kuva mu mwaka w'i119 69 arakoze Fidel niyo ngabo utugejejeho amakuru avugwa hirya no hino ku isi tubibutse ko iyi mwumvari radiyo ijwi rya amerika ivugira i washington disney mu kirundi no mu kinyarwanda mu kanya turajya mu karere k'ibiyaga bigari amakuru yo mu karere k'ibiyaga bigari tuyahere mu rwanda aho uyu munsi urukiko rukuru rwakomeje kumva abatangabuhamya bashinjura wenchestles twagira yezu biganjemo abari baturanye na twagira yezu n'abo babyirukanye bavuga ko nta ruhare yagize mu byaha bya jenoside aregwa ko yakoreye ku gisenyi ari naho urubanza rurimo kubera mugenzi wacu eric bagira ubusa akomeje gukurikirana urwo rubanza abatangabuhamya batambutse imbere y'urukiko bashinjura bwana wese sirasi twagira yezu hafi ya bose nabo mu murenge wa busasamana mu karere ka rubavu agacavukamo babimburiwe na madamu leya ntahondi yabwiye urukiko ko atigeze abona uhurirwa mu bikorwa by'ubwicanyi yavuze ko hari indi ntera hamwe yise igihaze yari izwi ku mazina ya twagira yesu mabuye yicaga abatutsi ubushinjacyaha bw'u rwanda bwifuje kumenya niba ku itariki ya munani z'ukwezi kwa kane mirongo icyenda na kane uyu mutangabuhamya yaba yarageze kuri paruwasi ya busasamana busasimana ntahondi yasobanuye ko atahageze kuko bari mu mirimo yo gushyingura mukase wari wishwe muri jenoside yavuze ko yahageze ku munsi ukurikira yabwira urukiko ko uwo twagira yeza umubuye nawe yamwumviye mu makuru batangaga mu ikusanyamakuru ry'inkiko gacaca uyu wemeza ko bakiri bato yajyaga ateretana n'uregwa yavuze ko baherukana mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na kabiri yongeye kumubonera mu rukiko undi mutanga w'uwamye utuye igatura mu murenge wa busasamana ni tarisise banderana uyu wakoze imirimo nsimbura gifungo kubera ibyaha yakurikiranyweho nawe yemeje ko aheruka twagira Yezu muri mirongo cyenda yavuze ko ntaho yigeze yumva bano twagira yezu mu bwicanyi bwabereye iwabo mu gushaka kugaragaza ko azi twagira yesu ntimutange yavuze ko bicaranaga ku ntebe y'ishuri mu mashuri abanza yamunanira yavuze ko kuva iwe ugera kwa ba twagira Yezu harimo byibura intera y'ikirometero kimwe yavuze ko atigeze abona twagira Yezu kuri bariyeri yo kwagaca amena ubushinjacyaha bumurege ko yahiciye abatutsi hari aho byashoboraga kugorana kubumba umunwa ku bari mu rukiko bumva uyu mutanga ku bibazo by'urukiko yakunze kubisubiza mu mvugo zisekeje akenshi atarumva n'aho byerekeza ari nayo mpamvu yakunze gukurura ibitwenyenge bya hato na hato mu rukiko yavuze ko n'abo yabonye bishe mu gace k'iwabo babitewe n'icyo yise kujya mu ihururu bishatse kuvuga nko kugendera mu kigare mu mvugo igerekereje atumwa nzara akajya mu ihururu mu rukiko ibyo twagira yeza ashinjwa umutangabuhamya bibumbiye mucyo cyo y'isi binyoma naho ku mutangabuhamya haporineri se bashyitsi muri rubanza we yahoze ari kumi igakomere kuri bariyeri yo kwagacame na twagira yesu aregwe ubwicanyi bwahabereye avuga ko yaraturiye iyi bariyeri kandi ayigenzura umunsi ku wundi nk'umuyobozi mu nzego z'ibanze akareba niba abo yabaga yapanze barayirondo yahakanye ko haba hari umuntu wiciye kuri iyo bariyeri cyangwa se ngo hafatirwe se bashyitsi yabwiye urukiko ko buri munsi yatangaga raporo mu magambo ku bamukuriye nabo bakabigenza batyo ku babakuriye ubushinjacyaha bwifuje kumenya ikizuba eriyeri zari zigamije mu kuzishyiraho Sebashyitsi yasubije ko zagiyeho mu gihe igihugu cyari kiri mu bihe bidasanzwe zigamije kurinda umutekano bakumira umwanzi ngo atabinjirana uyu mutangabuhamya byagoranye ko yasobanura mu buryo budashidikanywaho impamvu yavuze ko azi neza wese twagira yezu kandi amuheruka muri mirongo cyenda azi gusa n'ababyeyi be n'aho bari batuye iki kibazo umunyamategeko bruse biko wunganira twagira yezu yasabye ko kitajya ku rutonde rw'iby'urukiko rwamubazaga kuko cyashoboraga gutuma ahuzagurika mu buhamya bwe yavuze ko icyo bamuzaniye ari ugutanga ubuhamya ku makuru yaba yaramenye ku byabereye kuri bariyeri yo kwa gacamena mu mubatangabuhamya bashinjura kandi hagaragayemo kazi wahigwaga muri jenoside yavuze ko ari umugore wa jean gacamena ari naho hamwe mu hari bariyeri twagira yezu ashinjwaho ibyaha kuko abana be biganaga n’uregwa mu mashuri abanza bagenderana yabwira urukiko ko indege ya perezida juvenali habyarimana ikimara guhanurwa we n'abana be batangiye kujya kwihisha mu buvumo bwari hafi y'urugo rwe yavuze ko iyo bariyeri yari mu marembo y'inzu ye yavuze ko abayibagaho bashoboraga kwivuga mu mazina akabamenya ari naho avuga ko atigeze yumva twagira yezu ntiyabashije kumvisha urukiko mu buryo budasubirwaho igihe bagiriye kwihishira mu buvumo n'igihe babuviriyemo umutangabuhamya kandi ntiyasobanuye mu buryo budasubirwaho uko yashoboraga kuba mu buvumo yihishe akanamenya ibyabereye kuri bariyeri silas Bufono n'undi mutangabuhamya ushinjura twagira yezu ku bwicanyi bwabereye aho ari kaminuza ya mudende avuga ko nyuma y'ihanurwa ry'indege ya perezida habyarimana igitero cyari cyaje kwica abatutsi bari bahahungiye kihagera saa sita z'ijoro yemeza ko ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa kane saa saba z'ijoro aribwo batangiye kwica abatutsi kandi ko abakigiyemo yabamenye abwira urukiko kwazuregwa ku buryo yaza kuba ari muri icyo gitero yari kumubona niba nta gihindutse kuwa gatanu w'iki cyumweru nibwo biteganijwe ko urukiko rushobora kurangiza kumva batangaho hamya ku mpande zombi muri urubanza twagira yezu n'ubushinjacyaha bw'u rwanda baburanamo ibyaha bya jenoside hano ku gisenyi usajwiryaamerika ku gisenyi mu burengerazuba rwanda muri uganda uyu munsi leta yimuye abakongomani bagera ku gihumbi ibakura mu nkambi y'impunzi y'agateganyo ya nyakabande mu karere ka gisoro ibajyana inakivare mu karere ka isingiro abashinzwe iby'impunzi bavuga ko ari intangiro y'ibindi bikorwa nk'ibi kandi ko biba ku bushake bw'impunzi ni nkuru twateguriwe n'umunyamakuru w'ijwi ryaamerika ignatius bayizi uri muri uganda kubera ko ari nta kundi byagenda bamwe mu bahunze imirwano iherutse kongera kubera mu gace ka rucuru gaherereye mu majari ya kivu muri repubulika ya demokarasi ya kongo hagati ingabo za leta n'inyeshyamba za makumyabiri na gatatu bemeye kwimurirwa mu nkambi y'impunzi iri kure y'iwabo bisi zirenga icumi uyu munsi zavuye mu nkambi y'agateganyo ya nyakabande igisoro zerekeza mu nkambi izwi cyane ya nakibare mu karere ka isingiro zitwaye impunzi igihumbi komiseri w'ikigo cy'igihugu gishinzwe impunzi Douglas asimwe yasobanuye iki gikorwa cy'uyu munsi ati iki ni igikorwa cyo gutangiza gahunda yacu yo kwimura aba bantu bari batuye hano igisoro umwe ntambi y'agateri nyonyine kabande kuva mu mpera z'ukwezi gushize twabahaye umwanya uhagije wo kuba batuye hano no gufata ibyemezo byuzuye bijyanye no kwimurwa bakajyanwa mu nkambi za kure akaba abo ubwabo bwiyumviriye ko uko ibintu bimeze iwabo muri congo ubu ngubu bidashoboka kugira ngo bahitemo gusubirayo bityo bakaba basabye ubuhungiro kugira ngo bagume muri uganda kumara igihe kirekire ubu rero tugomba kubimurira mu zindi nkambi zujuje ibyangombwa ariko kujya mu nkambi byabaye amahitamo atoroshe dore ko abenshi muri bo bazibayemo kandi akaba ibyo banyuzemo mbere bitarabaye byiza na gato bizeye ko noneho igihe bagiye kumara mu nkambi kizaba gito bagashobora gusubira mu rugo vuba aba ni bamwe mu bafashe urugendo uyu munsi bumvikanaga ko bashavuye kubera aya mahitamo atoroshe umenye ko ntareka ko yanjye nzasubirayo urupande bishuke nzasubirayo nubwo indambara ibaye ndoke yishyize amakuru atari yo mpuzangano tugomba kugaruka ngo turagiye ngo tuzasubirayo hejuru y’ibibazo biri yomeye indambara keretseho nda yishyize nda niho tureba ko turagiye apana tutarudiyo tunakusaba bu tunora kongoye tunashyinde ikane aba babwizwi rya amerika mbere impamvu zituma badashaka gusubira mu nkambi dusubira iwacu ino si nayo bari kutuzananiye iwacu dushaka turwara dusubire iwacu tuzemo ibyacu dukora ukundi twatumwe ingamba imaze kuturambira kujya dushaka umutekano mu gihugu cyacu tujye gukorera abana bacu mu ngambi nda nyungirimo ni mu ngambi ndabuzima burimo dushaka gusubira iwacu dukorera abana bacu mu gihugu cyacu niyo mu ngambi nda fayidirimbo mu ngambi ni amahangayiko ingamba tumaze kuziruhara no mu nkambi ubuzima tujya tugerayo malariya indwara zikadukubita tugacanganye ikigwa ubwo tugahitamo gusubira muri congo hose kuko nta mahoro turi kureba dufite mwayi mu gihe nyakabande buri wese afatwa nk'usaba ubuhungiro ariko atarabuhabwa bivuze ko n'ibyo leta hamwe n'inzego zishinzwe biba bishobora kubakorera ari bikeya cyane guhitamo kuva muri iyi nkambi y'agateganyo akaba bivuze ko bemeye kwinjira mu bitabo by'impunzi zemewe akaba bagomba gukingirwa no gushigikirwa n'inzego zose zibishinzwe zikuriwe n'ishami rya onu ryita ku mpunzi hhr ibi bibaye hagati y'amakuru y'ibiganiro birimo ibihugu byo mu karere kugira ngo baganire ku kibazo cy'inyeshamba za e gatatu imishamirane yazo n'igisirikare cya leta akaba ariyo nyirabayazana y'ibibazo by'ibi bihumbi by'abaturage hhr er, ivuga ko abantu barenga ibihumbi cumi na bitandatu ari bo bahungiye muri uganda bahunga imvururu ziherutse iyi mibare yiyongera ku zindi mpunzi mu bihumbi amagana 5 z'abanyekongo baturutse mu bice bitandukanye basanzwe baba muri uganda inyeshamba za na gatatu zivuga ko kimwe mu byo zirwanira ari uko igihugu cya kongo cyose cyagira umutekano n uko abakongomani bose bakava mu buhungiro bagasubira mu gihugu cyabo leta ya kongo nayo ikavuga ko umutwe wa na 23 ari umwe mu mitwe ibangamiye amahoro n'umudendezo muri kongo bituma abaturage bahunga igineshasi bahize ijwi rya amerika uganda kuri uyu wa kane umukuru w'igihugu cya kenya uhuru kenyatta yagiranye inama na bagenzi be bane muri batanu kuri barindwi b'akarere k'umuryango Afurika y'uburasirazuba yari yatumiye ku kibazo cy'umutekano wo mu buburasirazuba bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ni nkuru twateguriwe na piyeli claven nkuru umunyamakuru w'ijwi rya uri i kigali mu rwanda inama y'abakuru b'ibihugu bitanu vya afrika y'ubuseruko yatumwe ko na perezida uhuru kenyata wa kenya ari na we atwara uwo muryango mu kiringo cy'umwaka wose yatumiye perezida felix antoine cisekedi wa congo arabwa cane n'ikibazo cabakoranije c'umutekano muke mu buseruko bw'icyo gihugu utuma akarere kose gahungabana abandi batumiwe ni perezida paul kagame w'u rwanda hevoritse burundi na yoherika guta museveni w'ubuganda ibiro bya perezida ciseke byavuze ko uruke Kenyatta yari yakoranije aba banyacubahiro hatarimo ndayishimiye mu ntango z'uku kwezi kwa kane inyuma yo kwemerera kwa kongo kwinjira muri ayase bumvikane ko babwirizwa kuba iyindi nama irimo abakuru b'ibihugu byose bifite abagwanyi mu buseruko bwa kongo gutyo perezida ndayishimiye abona gutumigwa ibiro vya perezida chisekedi vyatangaje kandi ko umukuru w'ico gihugu yabwirizwa gutanga raporo y'ingene umutekano wifashe mu buseruko n'aho agejeje agwanya umuhari m ventrua wasubiriye kwibonekeza mu kwezi guheze uhungabanya umutekano mu bice vya rucuru canzu na bunagana mu ntara ya kivu ya ruguru muri ivyo bice umuhari M23 warateye ibirindiro vy'abasirikare abanyagihugu barata baromoka imbere y'uko uwo muhari utangaza ko usubije ibirwanisho hasi mu ndwi iheze ingabo za kongo zagirije ubuganda ndetse no rwanda ko bishigikiye inyeshamba za m 23 iki gisirikare cerekanye kandi abagabo babiri cavuze ko ari abasirikare b'u rwanda cafatiye ku rugamba u rwanda rwamiriye kure ivyo vyagiriji ravuga ko n'amazina y'abo bagabo atazwi L'application du, du pacte de sécurité collective de la communauté et la mutualisation renforcée. tukuganiriza umwatsi hamwe kuronderera amahoro n'umutekano hamwe no gufashanya kugwanya imigwi yitwaje ibigwanisho y'abakongomani cyangwa iyo mu bihugu bibanyi yuzuye mu buseruko bwa kongo n'iterabwoba nibyo tubwirizwa gushira imbere tuzugwanya ugushamirana hagati y'ibihugu byacu tugwize n'ibiganiro ku bibazo byerekeye inyungu rusange erega ibihugu bitari bike bya eyase dusangiye byinshi nk'ururimi imipaka n'ibindi sinhekeranya ko ubutunzi n'iterambere mbere bizo kwisunanura kubera ubu isoko ribaye rinini mu karere ariko ntibizo mu gihe amahoro n'umutekano bihari cyane cyane iwacu mu buseruko aha rero ni akambo kuri twese kuko tubaye umwe eac yari yemeye gufata mu minwi ico kibazo perezida evariste ndayishimiye na felix antoine chisekedi bemeje ko bitabiriye yi yo kuri uyu kane i nairobi muri kenya gusa umukuru w'igihugu c'u rwanda paul kagame na yoweli museveni w'ubuganda ntaco bigeze batangaza ndetse n'ibiro vyabo bikunze gutangaza ingendo zose zabo banyacubahiro ku rubuga rwa twitter nta co babivuzeko amakuru yo kwizera ijwi ryaamerika di rya ronse ni uko u rwanda rwa n'umushikiranganje ajejwe imigenderanire vencan biruta ubuheruka perezida museveni yavuze ko kabaye ya akaryo keza ko guhurana mugenzi we paul kagame mu gihe ibihugu vyabo vze vyari bimaze imyaka ine bidaca n'uwaka perezida museveni yerekanye ifoto yicaranye na mugenzi we kagame biboneka ko perezida kagame yari ko aravugisha museveni uyu nawe amuteze amatwi amuraba mu maso umwe mu baraba ibintu n'ibindi mu karere ka afurika y'ubuseruko yabwiye ijwi ry'amerika ko bari biteze kubona kuri iyi nshuro perezida kagame yicaranye na mugenzi we burundu perezida ndayishimiye abo bibutsa ko ibihugu aba bakuru b'ibihugu batwara bimaze imyaka indwi bitarabana ndetse n'imipaka ikaba yugaye ataruja n'uruwuza abo baketse ko iyi nama ya EAC yari kuba nk'umuhuza wa perezida kagame na mugenzi we perezida ndayishimiye iruhande rwo gukemura ikibazo cy'imigwi igwana mu buseruko bwa kongo gushyika igihe twaheza guteguriye inkuru nta tangazo risoze iyo nama ryari bwasohoke byekarabe ni inkuru kigali ku bwijwi ry'amerika dukosore gato tubabwire ko umukuru w'igihugu cya uganda yuwereka gutamu Museveni yitabiriye iyo nama yabereye i Nairobi muri kenya ndetse imwe mu myanzuro yagezweho muri iyo nama nk'uko tubikesha imbuga nkoranyambaga hirya no hino ku isi ni uko perezida felix nshisekedi yemeye kuzahura kuri uyu wa gatanu na bamwe mu bahagarariye imitwe irwanya ubutegetsi bwe ndetse abakuru b'ibihugu bemeranyije ko ibihugu by'u rwanda uganda kenya uburundi ndetse na kongo bizahuriza hamwe umutwe w'ingabo uzafasha kurwanya imitwe y’inyeshyamba iri mu gihugu cya kongo bakaba banasabye ko iyo mitwe cyane cyane irimo ituruka mu bihugu bitari kongo yashyira hasi ibirwanisho hanyuma igasubira mu bihugu byawe nigera hirya ariko madamu nicyo iguha inyegere ariko abanyabugogo ntabwo njya mbizira muri abanyamitwe ngo njyewe duhure ubwo eeee yegorata uru munyarusange ikaze kuko nibo bagenda bimwozora nk'inka zabo yeeee ariko kabira simu humurugamani shofe wenda wenda shakuru wacu rusange uradutwara neza kandi ndakwizeye tu ni bugo hehe mbiye bugowiki ni ukuvuga ko buri wese muri twebwe yagiye yibeshya ku wundi yabababababa twigende kombo takisi yaje kombo takisi ni ikiganiro gishya kuri radiyo ijwi ry'amerika takisi ikorera hafi y'umupaka ishobora gute gutwara abantu baturutse mu mihinga yose kandi ibafite byinshi bibatandukanye kombo takisi muyitegurirwa kandi mukayigezwaho na lab beneforensi aburayi radiyo ijwi ry'amerika leta y'u rwanda iratangaza ko iri mu biganiro n'igihugu cya danimark byo kohereza impunzi mu rwanda ni inyuma y'amasezerano hagati y'u rwanda n'ubwongereza ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije democratic green parti of rwanda rirabyamagana rivuga ko u rwanda rurimo gufatanya n'ubwongereza na danimark mu guhonyora uburenganzira bwa muntu ni inkuru twateguriwe n'umunyamakuru w'ijwi ryaamerika asumtakaboyi ikigali mu rwanda mu kiganiro kihari umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u rwanda mukurarinda arnen yahaye ijwi amerika yasobanuye ko ibiganiro bigamije kureba uko abifuza ubuhunzi muri danimarki bakoherezwa mu rwanda kuo ibyo biganiro bigeze kuri ibiganiro birimo birakorwa kandi ari bitangiye kubera yuko hari icyo u rwanda rwagezeho n'ubwongereza ibyo bashyize umukono ku masezerano nibiganiro byari bisanzwe bihari navuga ko birimbanyije birarimbanyije ariko burya igihe cyose ikintu kitararangira kitarashyirwa umukono ngo cyatunganye birahari uh, biraganirwaho ubwo wenda uh, n'ibi byabaye hagati y'u rwanda n'ubwongereza bifite icyo byakongeramo nk'ingufu ibi biganiro hagati y'ibi bihugu byombi biraba mu gihe abantu banyuranye cyangwa imiryango itegamiwe kuri leta ikomeje kwamagana amasezerano aherutse gusinywa hagati ya leta y'ubwongereza n'u rwanda amasezerano agamije kohereza abasaba ubuhungiro bari mu bwongereza mu rwanda depite frank ihabi nezaho mu ishyaka rya green party ritavuga rumwe na leta yongeye kwamagana nizigahunda tuebo nabwo twanga impunzi impunzi zize mu rwanda ziduhungiyeho turazemera rwose turazakira ariko impunzi zitahungiye iwacu zahungiye ahandi zahungiye mu bwongereza zahuye mur danimark zahungiye muri isirayeli ntabwo ari impunzi zacu tugomba kwikorera umutwaro w'abandi ntabwo turi igihugu gikize kurusha danimark cyangwa se kurusha ubwongereza ngo tuwe twakuikorera umutwaro wabo cyangwa se abo turi igihugu kinini kurusha ubwongereza cyangwa se danimarik ngo tuetwakuikorera umutwaro wabo puziko rwanda ari cyo gihugu gituwe cyane kusa ibindi bihugu byose muri afurika harineza ashimangira ko ibi bikorwa byo kuzana impunzi aho zitasabye ubuhungiro bibangamiye uburenganzira bwa muntu niukonyea uburenganzira bwa muntu itegeko twasinye twese muri nasyo kwakira impunzi bivuga yuko umuntu wese waguhungiyeho ugomba kumwakira nidufasha abo bantu twishe bwa burenganzira bwa kuko abo bantu ntabwo baduhungiyeho bigeze bifuza kuza mu rwanda ubwo kubakura mu burenganzira aho bagiye tuatuayfatanya bikorwa politike zikomeye iburayi z'abantu banga abirabura banga barabu bavuga ngo turabacura akazi iyo tugiye iwabo ngo ngo twerwe n'igihugu cyacu nk'ayo matekamabibi y'ivangura ntabwo twagomba gushyigikira ibintu nk'ibyo gushyigikira ngo tugiye gufasha abandi muri politiki zabo zo kuvangura mu kwezi kwa kane umwaka ushize igihugu cy'u rwanda na danimark byari byasinye amasezerano y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi azibanda mu guteza imbere ubufatanye mu nzego zirimo politike no kwita ku bibazo by'impunzi nyuma yaho ariko ntabwo byakomeje ku buryo hari abatekerezaga kw iyi gahunda itagihari umuvugizi wa guverinoma kanenga bakomeje kugaragaza ko izi gahunda zibangamiye uburenganzira bwa muntu abakomeje kunenga kunenga ni byiza no kuvuga icyo umuntu atekereza ni byiza ariko bikarusha iyo wari ugize we icyo ashyira mu bikorwa noneho hari ikibazo cy'uko abo bose inzira banyuramo ni inzira zishyira ubuzima bwabo mu kaga byose bikorwa abo bananenga bakanuye bareba nta gikorwa bashyiramo nta nzira batanga nta gisubizo batanga kugira ngo ibyo bibazo bikemuke igihugu cya danimarike gisanzwe gifasha u rwanda mu bikorwa rwiyemeje byo gufasha bimukira bacumbikiwe mu nkambi ya gashora bavuye mu gihugu cya libiya aho itanga amafaranga yifashishwa mu kubabeshaho gahunda yo kohereza bimukira bava muri danimarike bazanwa mu rwanda iratekerezwaho mu gihe imyiteguro yo kwakira abazava mu bwongereza bazanwa mu rwanda igeze kure umuvugizi wa mukuru arinda asobanura ko ubo inzu bazabamo zamaze kuboneka ariko ko nibamara kugera muri izo nzu bazavanwamo bagakomeza ubuzima busa nk'ubw'abandi banyarwanda babaho baba ari abimukira bashobora kuzava muri dani marke baba ari abazava mu bwongereza imibare yabo ntiramenyekana ndetse n'igihe bazazira nacyo ntikirasobanuke asunta akaboyi ijwi rya i kigali mbere y'uko tugera ku musozo w'aya makuru tubibutse ko ishyaka green party riharane no no ya demokarasi no kurengera ibidukikije mu rwanda ridashyigikiye amasezerano u rwanda rwasinye n'andi ruteganya gusinya agamije kuzana bimukira mu rwanda bakuwe k'umugabane w'uburayi twabwiye ko abakuru b'ibihugu bagize umuryango wa afurika y'uburasirazuba uyu munsi bahuriye i nairobi muri kenya kugira ngo baganire ku kibazo cy'umutekano muke muri repubulika ya demokarasi ya kongo bemeranyije ko kuri uyu wa gatanu perezida felix gisecedi wa kongo azahura na bamwe mu bahagarariye imitwe irwanya ubutegetsi muri repubulika iharana demokarasi ya kongo iyo nama ikazateranira i Nairobi mu gihugu cya kenya twababwiye kandi ko leta zunze ubumwe za amerika binyuze kuri perezida wayo batangaje indi nkunga ya gisirikare ingana na miliyoni magana inani z'amadolari agenewe gufasha igihugu cya ikirere perezida w'uburusiya Vladimir Putin yatangaje ko yatsinze urugamba mu mujyi wa mario polo mu gihugu cya ikirere nshuti mwarimu duteze amatwi aha niho dusoreje amakuru yacu yo kuri uyu mugoroba tubashimire mwebwe mwese kuba mwaduteze amatwi dushimire ingeri wadufashije mu buhanga bw'ibyuma na nadiya taha wadufashe kwegeranya aya makuru ndetse na frederike nkundikije wari uyihagarariye kuri mikoro mwari kumwe nanjye edi rwema mbasezeho mbifuriza umugoroba mwiza aho muri hose